An rud a bheith faoi chabidil an is gom na beag me sais ag déanú chúrsaí sa rud éigean ar gné áirithe a bháin a bhainean le mo chuid oibre ach so beag an fócas sais cún go leor ach ag an tús ba bhfuil an tús níos leithneach chur leis an chaint. Tá mi sé gobar sa réimse seo ar a gcuirte Teicneolaíocht teanga sin áite ag an chúrsaí teanga agus chúrsaí ríomhaireachta a chéile. Agus beidir go gabfa ar an chéad áirc nach bhfuil dóthain ann beidir go gabfa go réimse an bhogéis sin. Ach in áiríad a bhhailart fíor mar cuimhnig cad chuige úsáid an daoine ríomhairí. Úsáid an daoine ríomhairí chun cumarsáid a dhéanamh. Ní úsáid an daoine ríomhairí mar an chun ríomh mathematiciúla a dhéanamh. Tá an téir mar hain sais marúlach ríomhaire. Is leis cumarsáide atá. Agus bíon an chumarsáide an éige i gcónaí. Bíon daoine ag scríú ríomhfostanna, bíon daoine ag fáilsiú suíomh an éidirlín, bíon daoine ag léamh na suíomh an éidirlín, bíon daoine ag scríomh capéisí de hais cineál. Is beag teacsar na leihananta seo ná proseáilú ar ríomhaire ag stad éigean. Agus sin an fá go bhfuil chúrsaí teanga agus chúrsaí Teicneolaíochta cho tábhachtach sin sa ríomhaireach nó léarnach fiú ar lomsa. Bhfuil sin a bhfuil an don tosach lehan, an siúlbeag muinte cúngú as seo amach. Fóréimse bháin atá sa réimse seo Teicneolaíocht teanga ná folklórí leictreonacha agus buinc tearmaíochta agus sa lehéidí agus dáime sé ag pléile sin. Agus chun an tábhar a speisialú níos fuide fós, beag mi sé caint fí chúrsaí cuardaigh, chun sa dhéanann daoine cuardach ar folklórí leictreonacha. Cén dóig a bhfuil sé sin difriúil ón dóig a dhéanann daoine cuardach i folklórí clóite. Agus cén dóig a déanann Teicneolaíocht inglec leis na nósanna seo atá ag daoine. Agus tá forabhór mo hathí ar an ábhar seo. Tá sé bunathe ar an obair atá arsúla gom leis na blianta nuas ar focal.ie nó an bunachar náisiúnta tearmaíochta mar is teidir le figiúil dó. Tá an suíomh seo ar an saoil breis is ceithre bliana ceapam. Agus rud atá tábhachtach na beidir go gabfa gur tír bheog i éire agus go bhfuil gach amhain an leithí beag chomha. Ach tá an suíomh áirithe seo mór go leor go háirithe ó hiú líon an úsáideoirí. Tá an lehanach seo ag gin ar focal.ie gur féidir leat fáil amach cábhéad cuardach ar aniu ar an suíomh gach mí agus tá le feiceálas go néantar breis leathmhilliún cuardach an gach mí. Bhín sé rud bag níos ís leis a saoran nar a bhíon daoine ar saoire agus a lehéid. Bhín sé rud bag níos airdes a chuid eile den bblion. A chuir an amláin bhíon breis leathmhilliún cuardach a dhéanamh ann gach mí. Agus tá sé seo suntasach fiú i gcótheics idirnáisiúnta. Sa réimse áirithe seo sé sin folklórí leictreonacha ar an éidirlín is beag suíomh ar dóhain atá chomór sin ó hiú líon an úsáideoirí. Mar sin déanann daoine leathmhilliún cuardach gach mí agus cheap me go bhfiú zoomáilisteach ar an rud is cuarda cháin agus fechaint ar an Taobh Thiar ar an taobh nach bhechan daoine, céir de Harlíon ar a dhéanann daoine cuardach. Nar a dhéanann tú cuardach díreach fáinne tú bosca teacs mar seo agus scríbann tú réigean isteach agus clicálann tú ar an chnappe agus tíbhistigh de socaint nó fáinne tú lista torthaí de hais éigean. Agus tá mise chun díú isteach ar an gá socaint sin agus céir de Harlíon, céir go díreach a Harlíon tíbhistigh den tréimhse garí dama sin. Ó dhearracha an úsáideoir atá sé sin simplí go leor, scríbann tú éigean agus fáinne tú torthaí de hais éigean agus le cúnamh de dheoigh tú freagrad ó cheiste i measc na dorthaí sin. Ach ó dhearracha an té atá ag plé leis an Teicneolaíocht a thumánan é seo is próisis an chasa é sin tá an túfás ag tarú tíbhistigh den gá socaint sin. Tá rud a gcoinne ar focal.ie de réir mar a dhéanann daoine na cuardaigh ar fad seo cumádan an suíomh tafed de gach cuardach a riniú agus caithín a riniú agus céir a scríomh an duine isteach sa bhosca teacs agus cábhéad torthaí a bhí ar an cuardach agus mar sin agus is féidir analís a dhéanamh ar an tafed sin, is féidir fáil amach cén sais cuardach a dhéanann daoine, cé chomininic, a bhfuil ag éirí nó nach bhfuil ag éirí le freagraíáil agus mar sin agus mion analís ar rinne misin ar a bhí me ag gulabhúla haig na cainte seo ná go rabhairt me ar an tafed a bhí ag gin do lá a bháin, lá áirithe, rónnig me an chéadín seo caite, lár na seachtaine a bhí ann ag tús na bliana a gnách lá éibre, riniú breis is 3,000 cuardach ar an suíomh ar an lei sin, is gnách líana sin.
agus chuirme simchhuiléis na cuardaigh nach raibh torthaí orthus, na cuardaigh sin ná aimsiú an freagraí orthu. Agus bhí timpeall is sé déag faoin chéad a bhain sin mar a bhíon de gná tepan a reininthád na cuardaigh i gcónaí. Agus bhí me ag fechaint nar a áircann tú ar na cuardaigh sin a éiríonn lo sin an grúpa glas thuas. Sin is focail néta deabhúnte iad ar nós telephone, comment, production, camera, promotion, measure, location, charge, industry agus a lehéid. Ach nar a áircann tú ar na focail sin nach éiríonn le daoine freagraíáil orthu. Sin focail ná téirmí ilochlacha a bhfuil atá troblóideach ar bhealach éigean. Bíon botún litrithe ann dar nóig. Déanam muid go léir botún litrithe is gnách rud é sin. Dála an scéal tá formhór na samplaí go mas béarla mar is óbhéarla go Gaeilge is mó dhéanam daoine cuardach ar an suíomh seo seachas an tróile. Rud eile tharlaíonn go minic ná go dhéanam daoine cuardach ar ocail agus tá siad a gcuin san ochlóir ach tá siad i bhfuil éigean ná an orm inar scríomh an duine é, mar hampla déanam daoine cuardach ar animocail san uimhreoilre agus déanam daoine cuardach ar bhríothra san amsir chaite agus focail a bhfuil cléichlú tosaigh orthu agus a lehéid. Rud eile tharlaíonn ná go mbíonn daoine ag déanú cuardaigh ar rudaí ilochlacha, phrásaí agus níl na phrásaí sin a gcuin san ochlóir ach má bhrisin tú ina focail éonaracha, beidir go bhfuil na focail éonaracha sin a gcuin. Agus uaireanta déanam daoine cuardaigh ar rudaí anchreacáilte ar fad mar hampla seo abert a rinne duine éigean cuardach ar estimates that the state's population was ranking Florida as the fourth most populous. Níl is agam agus an ceann is fearr lomsa ná what's happening in Ottawa for kids. Rinne duine éigean cuardach ar sin agus ní bheoch is agat an álaigh go raibh an duine sin agsúil go bhaithach sé nó sí astruchan ar an abert nó an álaigh go raibh sí agsúil le freagra na ceisteáil. Níl is agam ach déanam daoine cuardach ar a lehéide. Níl tá súlgam nach bhfuil an duine sin sa seomra seo. An tríú feabhra a bhí gceist. Rud eile iPod an seo, bhí an duine ag déanú cuardach ar trádan imnacha agus a lehéidí sin agus de gná ní ar strítar iad agus ní bhéifá ag súil go aimseofa a lehéid bhoclóir ach ar ís tá daoine am mhaon sin agus ní higann siad é sin. So fáin muid gachsáis stuff sna tafid atá againn agus rud eile fós a tharlaíonn ná go mbíonn níos mó ná trobláid a bháin ag baint leis an fís a text a scríomh an duine isteach aber go bhfuil an focail mílitrithe agus tá sé san aimsir caite. So tá níos mó ná céim a bháin i gceist chun a bhfuil an duine a dhíáadú a thuiscint tharlaíonn sé sin uaireanta. So sin é an sais rud a tharlaíonn agus mar a dúirt me tá timpeall is sé déag faoin chéad na cuardaigh bíonn siad mar seo, bíonn siad troblóideach ar bhealach éigean. Agus an cheistan is ná cad ba chóir domsa mar heicneoir a dhéanamh leis sin. Agus is doch a freagra bháin nó ní gá facha dhéanamh mar tá an lucht ar na daoine féin, ní higann siad chun as focail a úsáid agus tá siad ag glórach amadí agus ní bhaineann sé linne, is ecusan atá an aibseachas a gcuine. Ach, ní hé sin an túr atá gomsa, tá me sé cappa 6 custaméirí í na daoine se chomá, agus mór a bhain siad san freagra na ceiste, agus mór a digann siad cén fánach bhfuil siad ag fáil freagra na ceiste. I móigh siad agus beidh siad crostalat, agus mar hampla de sin tá abert as ríomhfost a gheall úsáideoir éigean chugann tamil de bhríonanta ó hin, agus is fiú é sin a léamh amach deir sí. I was very disappointed when not everything I typed was translated. My homework will now have to be late. I'm definitely finding a new translation site. Agus sinna an sais rud is doch an ár higan duine seo cén difríocht atá idir folklór agus glés astrucháin, beidir an ár hiic sí go gahiic sí na focail a chuardach ceann ar cheann seachas abert omláin a scríomhisteach ach ó na dhearach a siúd. Is cuma, ní bhfuil sí freagra a ceiste agus sin an fág go bhfuil sí crosta agus sin an fág go bhfuil sí ag scríomh ríomhfostanna den sais seo chugainn agus os rud nach bhfuil me sé ag ag ríomhfostanna den sais seo a léamh capim go bhfuil rudaí agus is féidir leis an Teicneolaíocht iad a dhéanamh chun cuidiú le daoine den sais seo, chun cuidiú le
freagra agaiste a thuirdóid fiú máta an freagra mícheart bhealach éigein. So agus sin ceann denna ceachtainna atá fólam haigam ó bheith gobar focal.ie agus suíomh an adála héid leis na blianta. Cháilua is a thugann tú bosca cuadig fáil do dhaoine, beg daoine áirithe a glórach gach ile amadí faoin spéir agus níl neartar agus tá an cheistán ceardaí dhéanamh tú leis na daoine sin. Agus ceachtaile a dóla me ná gur fiú i gáil níre féchant na tafiid na log choáid sin a bhí na gcuin denna cuadig fat a riniu. Agus go háirithe spéise chós na cuadig sin nachrautar hiorthú agus an cheiste chóir cén fá. Beidir gur bálaigh gur raibh an duine ag cuardach rud éigein nachhfuil a gcuin san ó chlár agus sa chas sin níl neartar. Ach níos minic ná sin bí an duine ag cuardach rud éigein, tá sé san ó chlár éigein ach níl sé san orm chéana ina bhfuil an duine a chuardach. Agus sin an áit is féidir, suas go le bhéil áirithe, sin an áit is féidir leis an Teicneolaíocht rud éigein a dhéanamh, sin an áit is féidir leis an Teicneolaíocht cuidiú leis na daoine seo. Mar hampla igas na motún litrithe atá cho gachrúd a scríomh duine agus tá má bhíon níos mó ná focail nó dhá ocail ann bíon botún litrithe ann níl neartar agus cad is féidir leis an Teicneolaíocht a dhéanamh chun iad a aithint agus chun iad a cheartú. Go bunúsachta a leid dhá chur chuige ann chun déile le botún litrithe. Ceann bháin is sethe lista mílteach mór a bheitthe got sa chóras de na gnách botún litrithe a dhéanam daoine agus an lista sin a úsáid, an lista sin a cheadú ag gach cuardach. Sin curchuige a bháin. An curchuige eile ná ríomhchláir beag a scríomh chun cosúlachtaí idir focail a aithint. An sa trág a scríoigh an duine rud éigein isteach sa bhosca cuardaigh agus an sin déanaigh an ríomhchláir seo comparáid idir an píosa teacs seo agus gach rud eile atá sa bhunachar agus dheoigh sin a cín is smó cosúil leis an méid a scríomh an túsáideor agus túrthaigh sé beidir na 5 cín is cosúla molthaigh sé don úsáideor iad agus sinné an curchaige úsáid an muidir focal.ie na ra dhéanann tú cuardach chur ar rud éigein feicigh tú an boscín beag seo faoibhún an bhosca cuardaigh agus sin an áit a listíonn muid na focail is mó is cosúil don méid a scríomh tú héin isteach. Tá sé seo ag obair in áíre ar an dóid chéana is an éibrion seacáirithe litrithe ar an phroiseálaí focail atá ag go héin agus mar sin de. An sin, nuair a bhíon daoine ag cuardach rudaí agus tá siad san aimsir caite nó tá siad san uimhir ólara agus mar sin de. Éis tá rudaí gur féidir leis an Teicneolaíocht a dhéanamh chun na feibanna seo a aithint agus a cheartú. Nuair a bhíonn tú ag pléile teanga éigein a bhfuil rialacha morfálaíochta réasúnta luma nó éasca nó rialta aici, mar hampla an bhéarla mar a tharlaíonn. Is féidir ríomhchláir beag a scríomh a leanthaigh na rialacha seo chun aber nuair a scríomh an duine rud éigein isteach agus críochnaíonn sé ar ED mar a bhíonn sa naimse chaite sa bhéarla. Is féidir leis an ríomhchláir an ED sin a bhaint agus féchaint an méid atá fágtha an bhfuil se san ochlár an focail tugann sibh. So is féidir clasanna mar seo úsáid. Ach dar nó ag táit an go chaáin agus níl an mhorfálaíocht choríalta sin ó cholum sin tá mhorfálaíocht na Gaeilge i bhfad níos casta mar sin na mhorfálaíocht an bhéarla agus ní oibreach a le héit sin de churcha gárthú. So bealach cheile chun déile le fóramacha inniuilte den sais sin ó iad a láfseáil ar nós gur botún litrithe iad agus díreach an nós céanna úsáid mar hampla lista mór a bheitthe god denna fóramacha ar fad a déadach a bheitthe ag gach focail agus an lista sin a cheadú ag gach cuardach nó díreach arís an ríomhchláir a úsáid chun cosúlachtaí a aithint ar an méid a scríomh an duine agus an méid atá sa bhunachar agus úsáid an focal.ie meascán den trí chorchaige seo in áíre agus a ríist nuair a aimsíonn an ríomhchláir rud éigein atá cosúil an bealach seo aber gur form inniuilte atá ag féann tú sa bhoscín beag seo ar focal.ie. So níl me ag írig dul i bhd scéil leis na meansonraí a bhaineann leis na clasan a ríomhaireachta seo gur féidir iad a úsáid. Tá i bhfad níos mó ann
níl muid sais ach ag tagháil dromchlan a fáibe. Ach go bunúsach tá seo an sais stuff a th líon í bhistig den chásocain sin nar a dhéanaan duine ag an cuardach ar agin. Agus tá gné atá sais táhachtach a bhainean leis sin agur gá i gcónaí bheith machnamh go gaigh tú córéiteach a bhaint amach idir an próses cuardaigh seo bheith cliste nó a bheith tapa. Mar muna dhéanaan tú aon cheann den a clasanna sin a rinne me trachttarthú an isbeag. Agus má churann tú má tá folklór leictreonach agat agus churann tú ceistéir, dearann tú túrdom gachrod atá agat atá cothrom leis an písa teags áirithe seo. Tá an cuardach sin antapa ar fad, faoibhann leachsocaint go cinnte, i bhfad níos gasta fiú. Ach nar a bhíonn an cuardach níos casta, nar a bhíonn an tíratas níos casta, nar a churann tú ceistéir, nar a írann tú túrdom gachabhfuil agad faoin focail áirithe seo nó rud éigean cosú leis. Tá i bhfad níos mó céimeanna le ghlacha ag an algartam, so tá an próses níos fuide. Agus tá córéiteach le buinte amach, caithfidh tú bheith cuimneamh i gcónaí ar an idirlín bíon bíine mí aideach agus tá sa go bhhéin is dócha amach le cálan tú ar agin agus mór a dagad an freigra ar as déhhistig de socaint nó há airíon daoine sais mí aideach agus bíon fón ar dhaoine imacht agus bíon daoine cappa beidir go bhfuil an siomh se bristin ar agin. So tá tú ag gírig na cuardaigh bheith antapa ar fad agus tá córéiteach le baint idir an dá spric seo a bheith cliste agus a bheith tapa. Ar focal.ie bíon muid ag déanú monatóracht ar an ad a bhíon ag na cuardaigh agus bíon nar a hain sé thar méid áirithe bíon muid airíonn muid bhuartha agus déanam muid inniucha cén fá agus mar sin de. Ar an amláin tá gaiirí linn ceapim a chamát resant a gar, ceapim an meán ad a bhíon ar na cuardaigh ná 1.6 socaint ná rud aige den sais sin. Ach dá nóig gach fi bheith brathnú ar seo i gcónaí, so tá córéiteach ann, córéiteach le baint amach. Bhí me ag írig an méid seo a thaispeáint mar thaispeáint mar sampla den sais sin oibre a bhíon i gceisnear a bhíon duine ag plé leis an Teicneolaíochta agus dar nóig tá i bhfad níos mó ag buint le Teicneolaíochta. Mar hampla le sí astrucháin. Mar hampla seicáirithe litrithe agus giniúnt gutha agus mar sin i bhfad níos mó a bhím se ag plé le folklór leictreonach agus sin anáis seo cracha a bhíon arsúla gom. Agus ag an dearú tá scélín beag agam daoibh mar fógra fóláirih is dócha gan an imar camúníine a churisteach na héile síríomhaireachta seo. Seo bhí me ag freastal ar rud éigin tamil de bhblianta óthain agus bhí macléine gneann agus bhí si ag déanú chuir láthair ar rud éigin agus dúirt si níl táirige A agus táirige B in nóíocht le chéile is táirigí deabhéine iad agus cheap me nach raibh cíal leis sa chóthaigh sin. Cheap me go raibh si ag írig ará go raibh na táirigí seo ag gréiteach go maiid le chéile, nach chuil siad in nóíocht le chéile agus ceapim go raibh an Gaeilge complementary a bhíúthu ach go neanna si botún litrithe scríomh si complementary le I seachas le I agus níor chuir si ceist maidir leis an astrucháin agus is sin a tháinig an aib agus bhfeighil gombeach se seo ag goibh mar ógra fóláirih gan an imar camúníine a churisteach na héile sí leictreonach a seo mar ag dearú na dála is faoin duine atá an bracracht an cheist a bheith ceart. Ní féidir leis an Teicneolaíocht do intin a léamh ag an sibh. Ceart. Anis chun an plé a leathanú amach arís is dócha bím sé ag plé leis an Teicneolaíocht teanga agus an rud atá ag gceiste gom le teanga ná teanga ar bí. Tá breis sé bhíle teanga ar dóhain nó rud agin an sais sin agus tá líon go bhfuil an siomh seo ag gcuine ag plé le gacheann an béarla agus an Gaeilge. Ach tá na technící na clasan a ríomhaireachta mar an mar a chéile is cumach cén teanga ar dóhain atá ag gceist. Agus rud eile is ní mailm é seo rá agus onadí Google sa seomra ach ceapim se go bhfuil daoine sais
Os rydw go na hiniol chwrdig sio na cyn generalta nos Google agus Bing agus na cyn a fi an rifa Alta Vista agus Yahoo agus cybenache. Da siad san airithe chomaisin leis na blianta. Gobl dîne imethe I dahi orthu agus tigan dîne gur féidir le gach ila rut a chahabhisteach sa bosca chwrdig agus tá dîne I dahi an smaintóireachta agáil faoin ríomhaireachta achas fuhu hain. Bí an dîne ceapa gur féidir le gach ila rut a chahabhisteach sa bosca chwrdig agus beidir go néannig, seans má go néannig an ríomhaireachta cialéigean a bhaintas agus go bhaithigh siad freagra a gceiste ach ag deirú na dála is faoin duine atá an ragracht agus is fiúmhaithe coimne bhar sin agus an chéadile a bheith tú ag úsáid focal.ie nó ag cuardach rud éigean ar thiomh dála héid. Tá súlagam go meid tuiscint níos fearragah don méid is féidir leis an ríomhaireachta dhéanamh ar do hon. Sin é, go raibh